Kandidatu ho númeru sorteiu tolu, Francisco Guterres Lú-Olo, ho komitiva to'o iha Distritu Ainaro, simu diretamente husi lia-na'in sira tuir lisan Distritu Ainaro nian. Antes hahú kampaña, kandidatu Lú-Olo ne'ebé akompaña husi Sekretáriu-Jerál Fretilin Mari Alkatiri, fó 1 minutu de silénsiu nu'udar onra ba proklamadór Francisco Xavier do Amaral no erói sira seluk. Iha kampaña ne'ebé hala'o iha kampu Haksolok ne'e, Francisco Guterres Lú-Olo iha nia diskursu polítika hateten, karik eleitu nu'udar prezidente, nia sei koopera ho governu hodi valoriza no fó dignidade ba luta-na'in sira. Situasaun ida-ne'e maka to'o ohin loron, veteranus ou be combatentes da libertação nacional ninian sei sai malahuk hela nafatin de'it. Ha'u iha konsiénsia bainhira bá tuur iha Asembleia Konstituinte hodi halo lei ida-ne'e. Atu tau nanis kedas, atu tau metin ba iha Konstituisaun, para atu bele Estadu aban-bainrua hamriik hodi fó rekoñesimentu no valoriza ema luta-na'in sira-ne'e hotu. Ikus tiha fali, ita-nia osan mina-rai mai barak. Maibé, ema ne'ebé maka la veteranu, sira mak simu tiha fali. Ne'ebé maka veteranu ne'e, koitadu sira mak tuur iha hela nafatin de'it. Nune'e mós tuir Lú-Olo, karik hetan konfiansa husi povu, nia sei servisu hamutuk ho governu hodi tau matan ba direitu ferik no katuas iha nasaun ida-ne'e. Liuhusi governu ninia programa, la'ós ha'u-nian diretamente. Maibé ha'u sei iha lian para hodi hatún ba governu, katak ferik ho katuas sira iha direitu para atu bele simu nia tiha pensaun. Maibé daudaun ne'e simu ona, sé mak halo? Lú-Olo ho nia maluk sira iha Parlamentu mak ami halo tiha lei hodi bele rekoñese ferik ho katuas sira-nia direitu. La iha tan seluk ida hodi mai hatete fali dehan katak ami maka sa'e karik ba Prezidente da Repúblika, ami sei tau matan ba ferik ho katuas sira. Be tau matan agora daudaun ne'e fali sé mak be halo lei? La'ós ami maka halo ida-ne'e. Ita-boot sira kala be hatutan de'it karik. Maske udan durante kampaña, maibé militantes no apoiantes nafatin akompaña to'o remata. Tuir oráriu, kampaña ba dala ualu sei hala'o iha aban iha Distritu Suai Covalima. Ricardina Amaral, Aristides Barreto, hato'o.